Wo, hello, welcome back to another video. Thusim hin seilou nau jong sot jop jeng tan, hijongle tuni hin Manhole kiti Korea film nomtah khat explain bol kit utin, ani ngaikhom kit tau hite. A film hung kipat pat chun South Korea gam a Busan Street khat chu hung kimusah in ahi. Hichea chun numei chapang khat amin Song Yi kiti nu hi achangcheh in jan thim noiya chun hiche lai lampi a chun ahung e. Hiche numei chapang nu chu phone a hi mi toh kihou ahi. Chule hiche lampi ahin phah phah chun ama jong ahung kicha in, min ahin jui dan in ahin he in, akinunghei nei le kicha behseh in jam ding ati le, hiche pettah chun manhole kiti hiche tunnel thuh tah a kon chun mi khat hung potdoh in, numei nu keng chu aman in hiche ko a chun akailut paipai tan ahi. Hitichun chomkhat jouvin Song Yi jong ahung khahdoh le khosung sunga chun ana um tan athim le alut jeng in ahi. Ama jong akicha behseh in hitichun jamdoh ding atin lampi ho chu ahin jui, ahin jui jui nai le ko khat na chun pasal chapang khat chena khen khat chun akeng chu ahin man kit in ahi. Hiche chapang pa chu pao jong pao theilou ahi, ama chu bang toh chun chena kihen tha kit ahi. Chule hiche chapang pa jong chu kidnap ana kibol a hitia chu ana kihen ahi. Hitia ahusa hun chu alangkhat a miman pa chun aumna a kon chun TV a ana ve in ahin hedoh tai. Hiche miman jeh a mithat ji pa hi amin So Chul akiti. Ama hi akivat thim alhoh bukim talou ahi. Chule ama hi aneo lai a hi anu le apa in ana dalhah ahitai. Hitichun aman jong gangchel in Song Yi chu agaman doh in, chair a chun ahen in akanchah kit nai le khat nu jong chu akicha behseh in hiche pa koma chun neilhan, neilhan tin atao tao jeng e. So Chul kiti pan jong ama chu that louvin bahchel lai in asam atan peh in, tunia pat a hi kei toh umkhom ding ahi tin asei e. Hiche jou jou chun numei chapang So Jung kiti nu chu ahung kimu e. Ama hi pao jong pao theilou, chule kho jong ajah theilou ahi. Chule kum phabep masanga chu anu le apa in ana dalhah a tua hi aunu Yeon Sul kiti nu toh chun aumkhom e. Hitichun chapang nu toh chun aunu Yeon Sul chu video call a chun akihouvin, action a chun akihou ji lhonin, aunu chun anaonu koma, kon ho phaten kha tup sen nang in a eini nga khen khen in tin asei e. Ajeh chu agamsung uva chu mitkhih gal hat laitah ahi jeh chun mithi mimang atam lheh jeng e. Hijeh a chu aunu chun anaonu koma chu phatea kon ana kikha tup chet ding, neini nga khen khen ding tia asei ahi. Ahinlah chapang nu hin thilsoh umchan ho hi ahethem pon, aunu angahlel behseh jeh chun in a kon chun ahung potdoh in bus station a chun ahung ngai. Hitichun chomkhat jouvin aunu Yeon Seo jong chu ahung lhung tan ahile, anaonu bus stand a um amu phat chun ama jong alunghang behseh in anaonu chu aphoh jahjah tan ahile, anaonu jong chu alhase behseh in amo akah den jeng tai. Chuin aman jong anaonu chu akoi in in langa chun ahung kile lhon tai. Alangkhat a So Chul miphalou pa chun aumchan lhon ho chu CCTV a chun nomtah in ana ve in ahi. Ama hin muntina hi CCTV camera akikoi soh kei ahitai. Hitichun nikho phabep ache kit tan, Song Yi chapang amangnu chu koiman athu jong ana hedoh naipouvin, chule hoilai um jong ahe naipouvin ahi. Chapangnu amangnu pa Jong Ho kiti pa hin, kachanu hi kei le kei in kigimpi tange ati tan, ama hi taxi driver ahin, achanu lim chu muntin in ahom lele jin, chule agari a tou ho jong chu ape jin, ahinlah koiman vang adonpeh ji pon ahi. Hitia achanu lim ahop ji ho chu abangin tol a chun achotpha jin, abang khat chun anap theina anei jin, ama chun apone lheh jenge. Alangkhat a Yeon Seo teni ucha chun birthday amang lhonin, chule birthday cake jong chu aunu chun asempeh in ahi. Alangkhat a hiche nikho mama chu Song Yi birthday mama ahi. Hitichun So Chul miphalou pa chun a birthday chu amangin candle chu asem lhonin birthday cake chu anehsah kigot in ahile, chapangnu chun nelouvin, hichepa koma chun, kapa in nahin holdoh ding, natha thotho ding tin asei in ahi. So Chul jong alunghang behseh in apengin akisen lele jenge. Hitichun flashback ahung che in, So Chul hinkho thusim chu ahung kivetsah paipai e. So Chul hi anu le apa in adalhah ahipon, apa hi jungolvei mi ahi. Apa hin nikhat hi in ho chu ahallha in, abon chekei in athi soh kei uvin, So Chul sehseh bou chu anan in ajamdoh in ahing in ahi. Ahinlah ama sochat vang chun, a inkote ho athi jeh chun, hitichun depression anei in, alhoh ngol den in hitia hi mihem dang tobang talouva, mi tha mi mat kiti chu imacha asei lou ahitai. Chule ama hi manhole kiti lampi a ko um hoa ho, anoi langa kisel a, hoitah a chenga, mi amat jeh a atha ji ahi. Nikhat hi Song Yi pa Jong Ho jong police station chun agache in, kachanu case chu ichan chan apha tam, investigation ichan chan apha tam tin agadong in ahile, police ho chun, kino hin, kino hin, hung kikholdoh thotho ding tin aseipeh uve. Police hon jong hitia ilou thei a agel phat chun, aman jong achanu amuna ding chu agamla cheh cheh jeng tai. Hiche phat chun ama jong alunghang behseh in police station a chun akisen jeng tai. Hiche pettah chun police senior pa Kim kiti pa chu ahung doh in ahile, Jong Ho amu mu chun akiheto pai jeng lhon e. Amani hi aneo lai lhon a golcha phatah ana hi lhon ahi. Hitichun Jong Ho in jong aloipa Kim chu a in a chun apuiyin, nilhah in ju adon khom lhonin, aloipa imut mut chun, Jong Ho in jong aloipa laptop a chun drive ho chu avein, CCTV camera umna jouse chu acheck tan ahile, achanu umna thei ding dol, chule hiche leiko chu kosung chu ahin mudoh tan ahi. Hitichun ajing jingkah in aloipa chu ahung jing thou tan ahile, Jong Ho chu amu tapon, a pistol jong ana mang tan, chule a USB drive jong chu ana um tapon ahi. Kim in jong aloipa chu asuhhol atouhol vangin amu tapon ahi. Ahinla abanga achanu, aloipa chanu lim ho amanna thu kijih ho chu amun ahi. Chuin aman jong kaloipa hi achanu man ho holdoh dinga che hitan ti ti chu ahin hetai. Ajingin chapangnu manna street lah chun police khat chu agache in, post a chun repair bol ding khat aumin, ama jong repair chu agabol in ahi. Camera box a chun wire chombeh kilhunglut khat amun, chuphat chun ama jong hiche wire chu ajuijui tan ahile, manhole hiche ko sunga chun ajuilut tan ahi. Chule police pa chun hiche ko asina chun numei samjang alom changa um jong chu amun, ama jong agingmo thimin torchlight akidet in ko sunga chun alut tan ahi. Alangkhat a konoia chengpa Sochul kitipa chun aumchan ho chu hoitah in ana vesoh kei in, gontohsan ana koi in, hoitah in thang ana kampeh tan ahi. Chomkhat jouvin police pan jong kosung ahin juijui na chun thang chu ahin kichot khah kit tan, khao lah chun a-o in akiveicha kheh jenge. Chuin Sochul in jong amithana ji plastic bag chu ala in alu chu aphumlut in haithei louvin alha in athatdoh paipai tan ahi. Hiche jan chun chapangnu apao theilou nu, Sojung kiti nu jong chu aunu ngah in ahung potdoh kit in street na chun adingin, chule hiche ko chung don tah jong chun ading kit nalai e. Alangkhat a Jong Ho kitipa jong chun gari a chun atouvin guhthim in chapangnu umchan chu aveve jenge. Ajeh chu hiche lai mun chu achanu achaina pen a akimuna mun chu ana hi. Aman jong agari chu astart in chapangnu umna lang chu adel jel tan ahile, chapangnu chu khojalou ahijeh chun gari hung lam jong ahepon, aman jong chapangnu chu agatat kha deh chan in anahna in akiheidoh in dustbin chu agatat khai. Chapangnun jong min ahin del ahisah in ama jong in kah dung ho chun ajamlut lele tan ahi. Hitia agajamna lam chun Sochul kitipa chun numei khat ahin kai a, khosunga akailut pettah chu chapangnun agatoh kha kit e. Hiche pettah chun Sochul kitipa jong chun chapangnu chu ahin mu tan ahi. Hiche phat chun chapangnu jong atija behseh in ajamin chule aunu jong chu video call abol in ahi. Aunun jong anaonu kicha tah a ajam chu video call a chun amu tan ahi. Hiche phat chun kanaonu hin boina ato ahitai ti ahet phat in gangchel in police ho chu aphone in ama jong hilai mun chu ahin del paipai e. Ahinlah police ho chu khatcha koudoh but aumpouvin koimacha ana um naipouve. Chapangnu jong ahinkho kihuhdohna dinga chun muntin in muthim lah chun ajam lele jengin ahi. Jong Ho kitipan jong chapangnu hi kei keuvin kadel ahipon, mi khat jong adel hinte, chule adelpa hi kachanu manpa toh thakhat chan hide tin aseitan ahi. Chuin aman jong chapangnu hi huhdoh teitei ding atin, chapangnu nung chu adel tan, athi hol jeng tan ahile, vangsetpi chun Sochul kitipa joh chun chapangnu chu amu masa in, khatvei chu avolhu in, hitichun khohelouvin alha in, khosunga chun akipuilut paipai kit tai. Alangkhat a Jeon Seo in jong GPS amangcha in anaonu phone chu tracking abol tan ahile, building lentah khat sunga chun ajuilut tai. Ama jong hiche insunga chun agalut tan ahile, banga chun mimang ho kitah ho chu amun, chule manchah tamtah kikoi ho chu agamu e. Chuin aman jong anaonu phone chu acall tan ahile, insunga chun ko khat aumin, hiche ko a pat chun a ringtone gin chu ahung kija tai. Chuin aman jong police ho anga le asot val ding jeh chun ama jong khosunga chun akumin, anaonu huhdoh dinga chun hangsan tah in ache tan ahi. Jong Ho kitipa jong chu ko khat a kon chun ahung lut in, achanu toh chapangnu chu ahol hol jenge. Hitichun mun khat na chun mithi tamtah kikholna lah chun agavah lut in ama jong ati aja lheh jenge. Chuphat chun aloipa Kim chu phone abol in, gangchel in hilai mun a hung in tin aseisei jeng tai. Hiche pettah chun Sochul kitipa jong chun mi ana that kit in, chule athana nu ho chu ana kihe thei jenge. Hitia mithi long ahin kai pettah chun mi husa ahin ja in, aman jong mi um dingin agingmo tan ahi. Chuphat chun gangchel in thilong chu room a chun agakoi in ahung potdoh paipai e. Alangkhat a chapangnu Sojung kitinu jong chu ahung khang tan ahile, akoma chun chapangpa chena kihenpa jong chu ana um in ahi. Ahung potdoh got le hiche chapangpa chun akeng chu atuhchah kheh kit e. Sochul kitipa hin hiche chapangpa chu chapangnu vesui dinga chu adalhah ahi. Hitia chapangpa in akeng lha louva atuhchah kheh phat chun chapangnu in jong chocolate ahin ladoh in chapangpa chu apen ahile chapangpa chun ahin lha in chocolate ho chu ane e. Chuin chapangnun jong hilai mun chu ahin dalha in jamna thei thei in ahung doh tan ahi. Alangkhat a achung langa chun police teni jong chu ahung lhung lhon tan, amun ho chu ahol lele tan ahile, lampi a ko a kona mi pen gin chu ahin ja lhon e. Chuin aman in jong hiche ko sin chu aga hong hon tan ahile, hiche ko a kon chun numei khat nang chen in thisan kai jeng jong in ahung potdoh in ahi. Chuin aman in jong hiche numeinu chu car sunga chun atousah hon in, Kim jong ko sunga chun aga lut tan ahile, namse asa lheh jeng e. Chuin police khat pa chu achangseh a chun angah ngah jeng e, pam langa chun. Chomkhat jouvin Sojul kiti pa chu ko chombe a kon chun ahung doh kit in, police pa chu athat pai pai in chule, car a tou numeinu jong chu akaidoh in athat pai pai tan ahi. Alangkhat a anoi langa chun vangphat peh in Yeon Seo toh anaonu jong chu ahung kiholdoh to hon in, ahung kimuto hon in akipah lheh jeng hon e. Chuin aunu chun mithat pa hin eihin jui jui hon nalai ding ahi, gangchel in potdoh tate tin hitichun ahung jam, ahung jam jam hon in ahile mun khat a chun kaldohna ding chu ahin mu hon tai. Chuin hiche kalbi a chun Yeon Seo chu akaldoh masa in ahi. Chuin anaonu ahung kaldoh a kon cha chun anoi langa kon chun Sojul kiti pa chun anaonu keng chu ahin man kit in akailha kit in ajampi pai pai kit tai. Aunu in jong alona jeh ahe tapon, pam langa chun alhaidoh in, miho chu kot asu in akou lele jeng in kithopi dingin asei tan ahile, koima chun adon mong mong pon ahi. Chuphat chun ama jong achangseh in ahung kile kit in, anaonu huhdohna dingin ko sunga chun ahung lelut kit tan ahi. Vangsetpi chun Sojul kiti pa chun aunu chu ana ngah kit in, ahung kum lhah lhah chun anunga kon in aman in, hitichun a room lang chun ahin puilut tan ahi. Sojul kiti pa chun a u chu hon a chun room a chun adalha in, lab a chun agalut in chemical ho chu asem e. Hiche kah chun Yeon Seo chun jamdoh ding angaito in akihen ho chu ol ol in ahin lham in ahi. Hitia kiphal cheng chunga ahung jam hon laitah chun Sojul kiti pa chu ahung lhailut kit in anaonu chu ahin man kit in hitichun ahung kidel tauve. Sojul kiti pa jong chun numei tin adim tapon akidelpi in tol jep jep dan anei jeng tan ahi. Chuin thi chu ala in sutlit ding tin ahile, Yeon Seo in jong tola taser gun chu amu in, chuchu ala in khat pa chu current adesah tan ahi. Hiche jou jou chun aman jong anaonu jamna lang chun ahung jam kit in anaonu chu athi hol jeng e. Alangkhat a room khat a chun chapangnu chun chapangpa chena kihen ji pa chu ahin thudoh kit in, ahinla hiche chapangpa chun hiche chapangnu chu man talouvin ahin pui in ajamdohna dingin akithopi in ahi. Ajeh chu chapangnu chun chocolate ana peh chu adu behseh jeh a chu adang holbe na chu akithopi ahi. Alangkhat a Jong Ho kiti pa jong chu room khat a chun ahung vahlut in, hiche room a chun mithi khat hi plastic a chun akitom in abungmu lang a chun akikhai in ahi. Aman jong hiche mithi kitom chu alu lang chu plastic ho chu akhohdoh in ahile, ajo jo nan achanu ahi chu ahin kimudoh tan ahi. Chuphat chun ama jong akap jah jeng in alainat lheh jeng e. Chuin ama jong athangtom behseh in kachanu phu hi kalah tokah a kapotdoh lou ding ahi tin Sojul umna lang chu ahin del tan ahi. Chuin Jong Ho jong computer room a chun agache in, Sojul umna lang chu ahol tan ahile, computer a chun ahin mu tan ahi. Chuphat chun aman jong hilai mun chu ahin dalha in, achanu thatpa umna lang chu ahin thi del tai. Hitichun ani ni hon in ahung kisuto hon in, ahung kidel hon in, thangtom le thangtom ahi hon in, hitichun akiphutto jah jah jeng hon in, ajou jo sang chu aum naipon ahi. Hitichun ahung kidel, ahung kidel del hon tan ahile, ajo jo na in Jong Ho kiti pa jong chun pistol ala in, kidnapper pa chu akeng chu akappi in ahi. Ahinla atha pai masang chun akidelna hon a gas pipe ling ho chu ahung kong in, asung chu neokhat chu ahung pohkeh in ahi. Hiche hung pohkeh ho chun pam langa hiche ko kisin ho chu ahin phutdoh peh. Hiche jou chun Kim kiti pa jong chu aloi ho koima huhdoh louvin achangseh in ahung doh kit in athi deh chet in ahi. Alangkhat a Yeon Seo toh anaonu toh chapangpa jong chu ahung kimuto uvin, jamdoh ding ahin ngaito tauvin ahile, mun khat a chun lampi chu ahin mu tauve. Ahinla ajamdoh masang u chun Jun Sul kiti pa chun abonchauva chun ahung tohkha kit in abonchauvin aman tauvin, room khat a chun ahen tup chet tauve. Chuin Sojul kiti pa chun abonchauva thahdoh ding angaito in, chapangnu toh chapangpa chu room khat a chun ahen in, chule aunu chu akaidoh in room khat langa chun tha ding atin ahi. Chuin Sojul kiti pa chun jomphal chu ahin la in, Yeon Seo chu tha ding atin, akilap pet tah chun Yeon Seo chun asakhao a kon chun lighter ahin la in, akoma tha ho chu ahal tan ahile, amani umna room seh seh chu akong in ani ni hon in akihal lih tha hon tai. Hiche pet tah chun Jong Ho kiti pa chu ahung in, kot ho chu ahung hong in, chapangnu chu ahung puidoh in ahuhdoh tan ahi. Ajing in police tamtah chu ahung kit uvin, hiche khosung ho chu hoitah in ahin khol le tauvin ahi. Hiche khosunga chun thilong tamtah amudoh uvin ahi. Mithi ho chu konkhat chu an nehna mun table chunga chun atou den uvin, hitichun akihoulim dan in aum uvin, athi den uvin ahi. Thilong chu tamtah akimu nai ahinlah, Yeon Seo kiti nu thilong vang chu akimu tapon, akamang jeng tan ahi. A final scene a chun chapangnu chu stage la chun ahin son uvin ahile, tola a unu khut jem chu ahin mu uvin ahi. Chuin ama jong stretcher a kon chun ahung kumin, Jong Ho kitipa toh chun akimuto lhonin, amani jong akikoito lhonin, akap jah jah jeng lhonin, hichea kipat chun amani jong pacha tabangin aumkhom lhon tan ahi. Alangkhat a pasal chapangpa noi langa umpa vang chu ahung doh pon, ama chu iti dam ti jong akisei tapon, hitichun a film ahung kichai paipai tan ahi. Vo hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.